Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mereview atau ingin mendemokan sebuah mesin tetas yang dapat diatur tingkat kelembabannya dengan alat humidifier. Alatnya adalah yang seperti ini. Nah, ini ada tabung yang berwarna kuning. Ini adalah alat humidifiernya. Oke, saya akan menjelaskan satu persatu fungsi dari mesin tetas ini. Pertama, di sini ada display untuk menampilkan temperatur. Di sini ada 38 derajat Celcius. Di bawahnya ada humidifier atau humidity atau kelembaban menunjukkan 63%. Di sini ada jam, ada tanggal, di sini ada Humimax. Humimax adalah maksudnya, nah ini akan berpindah setiap 5 detik sekali. Di sini ada settingan misalkan Humimax ada 66%, dia maksimal 60%, 66%, dan di sini ada temperatur 39 derajat Celcius. Ini dia akan berpindah settingan selama 5 detik. Ini menunjukkan maksimalnya 66% dari kelembaban. Berarti nanti kalau di bawah 66% maka dia akan bekerja. Nah, di sini juga ada temperatur maksimal 39 derajat Celcius. Nanti di sini akan bekerja jika dia di bawah 39 derajat Celcius. Oke, mari kita lihat. Di sini 65% dan maksimalnya adalah 66%, berarti dia sedang bekerja. Nah, ini di sini ada uap. Nah, ini ada uapnya. Bisa terlihat. Nah, ini dia tidak menyebabkan panas dan juga tidak membasahi ruangan, tapi dia bisa meningkatkan tingkat kelembabannya. Oke, di sini ada, kita lihat, di sini ada sensor. Di sana ada sensor. Nah, itu di situ ada sensornya. Itu akan menangkap tingkat kelembaban dan temperatur. Di sini ada lampunya. Dan di belakangnya ada power supply-nya, dan di sebelah kirinya ada fan. Oke, di sini ada rollernya. Ini bisa menampung sekitar 50 butir telur. Dimensi mesin tetas ini ukuran 60 x 30 x 30. Oke, lanjut. Cara penggunaannya, pertama, jika kita ingin mengatur tingkat kelembabannya, di sini temperatur 38, di sini maksimal 39. Jika kita ingin meningkatkan kelembabannya menjadi 39 atau 40, seperti ini, tekan tombol menu. Nah, turun temperatur. Oke. Nah, ini maksimal 39. Jika kita misalkan ingin meningkatkan suhu 40, tinggal dia tambah atau diturun. Nah, berarti nanti jika dia menyentuh angka 40 maksimal, berarti dia akan berhenti. Maka suhu akan stabil di angka 39. Setelah itu pencet OK. Ini tombol back. Ini dia maksimalnya adalah 40. Dia akan berpindah setiap 5 detik sekali menampilkan settingan. Nah, ini 40. Jika kita ingin humidity-nya ditingkatkan lagi, misalkan 66 atau misalkan diturunkan jadi 60. Atau 61 mungkin. Oke. Nanti di sini akan tampil di sini. 61. Di sini akan bekerja. Suhu 60 ini, humidity kelembaban 60 ini, kondisi real di dalam ruangannya. Nah, jika 61 dia akan berhenti. Ini alat ini akan berhenti. Oke, lanjut. Kita lanjut ke roller. Rollernya dapat diatur. Ini putaran roller X-nya bisa diatur.
tombol menu, ada date time, sini ada roller. Nah, di sini run every 1 hour. Jadi nanti rollernya akan berputar setiap 1 jam sekali. Bisa juga disetting 2 jam sekali, 3 jam sekali, 4 jam sekali, 6 jam sekali, 12 jam sekali, atau 22 jam sekali. Atau bisa kita matikan. Kondisi off, dia akan mati. Jika kita setting 1 jam sekali, dia akan menyala setiap 1 jam. Mulai dari jam 12, kalau dia ketemu jam 1, jam 2, jam 3, dia akan nyala. Kalau kita setting 2, nanti dia akan menyala 2 jam sekali. Berarti jam 2, jam 4, jam 6, jam 8, jam 10, selanjutnya terus. Jika 3 jam sekali, jam 3, jam 6, jam 9, jam 12, lanjut seterusnya, kelipatan 3 jam. Begitu juga dengan 4 jam, 6 jam, 12 jam. Bawahnya ada duration. Duration itu maksudnya adalah rollernya pada setiap sesinya akan berputar selama 5,54 detik. Nah, ini bisa kita atur juga di sini. Mau berapa detik? Karena besarnya telur akan mempengaruhi lamanya putaran. Misalkan telur puyuh beda dengan telur ayam kampung atau telur bebek, karena ukurannya beda-beda. Nah, ini kita setting. Kalau untuk membatalkan, tekan back. Oke, tekan oke, oke. Nah ini juga mesin tetasnya juga rollernya tidak tergantung dengan countdown ya. Biasa dia mesin tetas lain dia hitung mundur. Kalau ini dia mengikuti settingan jam ini. Jadi kalau misalkan mesin tetas dicabut, dia tidak ngulang dari awal lagi, tapi dia ngikutin jam ini. Kalau yang lain mungkin dicabut, ulang lagi dari 1, 2, 3 sampai hitungan 1 jam dia baru nyala, atau 3 jam baru nyala. Kalau ini enggak, dia ikutan setting pada jam ini. Jika kita di jam ketemu pas jam 4, maka dia ini di sini kebetulan jam 5, nanti jam 5 nyala, maka dia akan berputar rollernya. Oke, misalkan kita setting jamnya dipercepat. Pas 9, nanti ketemu jam 4 pas, jam 5 pas, dia akan bekerja. Oke, sambil kita tunggu jamnya, kita bisa lihat fitur yang lain. Di sini kita punya fan. Fan-nya bisa diatur. Nah, ini posisinya sedang mati. Fan-nya kita bisa aktifkan dari sini. Ada di tools. On. Nah, dia on, fan-nya nyala. Nah, ini kita tunggu rollernya bekerja ini. 55, 56, 57, 58, 59, 60. Nah, dia akan bekerja, berputar rollernya. Rollernya akan bekerja. Dia akan bekerja selama settingan kita. Di sini juga ada fan yang bisa kita buka di sini. Kita tutup total jika kita tidak menggunakannya. Kita bisa buka 1/4 atau setengah, atau bisa kita buka secara keseluruhan, kita lepas bisa. Nih, bisa kita tutup lagi. Tutup lagi.
Oke. Mesin tetes ini menggunakan solid state relay, jadi perpindahannya tidak berisik, tidak cetek-cetek gitu, karena menggunakan solid state relay. Dan juga di sini punya alarmnya. Di sini ada tone. Nah, jika tone-nya on, maka jika suhunya kurang, maka dia akan berbunyi, atau kelembabannya kurang akan bunyi. Nah, ini kelembabannya sedang turun nih, 58, maksimalnya 61. Nah, dia alatnya sedang bekerja ini. Dia akan menstabilkan kelembaban di dalam ruangan mesin tetes ini. Oke, sekian. Terima kasih. Jika ada pertanyaan bisa hubungi saya.